Mo dabor, mo bizin remersie le gouvernman sinwa ki finn fer nou enn don de 1 miliar roupi pou lasa enn batri. Kone, nou stratezi repoz osi lor batri. Li pa repoz zis lor pano fotovoltaik, li pa repoz zis lor lakanpagn defisians energetik, me li repoz osi lor batri. Savedir ant 6 er e 9 er, nou bizin batri. Donk nou aste enn batri ki pou rant an fonksion an out, savedir lemwa prosin, dan kelke zour la, de 20 megawatt. Nou pas enn deziem komann pou enn deziem batri de 600 milion roupi de 20 megawatt, ki pou, dan 9 mwa, pou rant lor laliny, savedir li fer 40 megawatt, e la nou pe gagn 1 miliar roupi avek le gouvernman sinwa pou enn batri de 20 megawatt. Savedir dan le mwayin term, le kour term, mo kapav dir, nou pou ena 60 megawatt de batri sur le rezo. Ki li pou fer sa? Li enn, pou amenn nou enn soulazman de 60 megawatt ant 6 er e 9 er toulezour, dan lapwint. Deziem soz ki li pou fer, li pou amenn lastabilite sur le rezo. Kone batri, so rol, se amenn megawatt, e dezieman, amenn stabilite. Kan nou pe met lenerzi renouvlab lor rezo, nou bizin met batri pou li stabilize dapre bann teknisien. Alor, li fer de zafer nou pe fer. Sa pou permet met lenerzi renouvlab ankor plis lor rezo. Parski nou trouve, nou lans nou household project samdi, e nou pe viz 3600 dimoun pou sa lane la. Donk, 15 000 lor 3 an. Donk, sesi di, sa ki gouvernman sinwa pe donn nou la, sa pou soulaz nou dan enn kour term, dan enn mwayin term, dan enn kour term, dan enn mwayin term la, disi out lane prosenn, pou ena apepre 60 megawatt de batri sur le rezo. Donk sa, li osi bon ki investi dan bann santral. Parski nou problem ki ete, ant 6 er e 9 er. Dan lazourne, nou ena labondans, nou, ki nou pou fer? Dan lazourne, kan ena labondans, nou pou sarz sa bann batri la, pou ki tanto nou servi li. Nou pa pe invant larou la, hein. Boukou pei fer li. La Réunion fer li, Portugal fer li, Lafrans fer li, Lasinn fer li, Lenn fer li. Nou pe fer parey. Vwala sa ki nou pe fer. Mo remersie ankor enn fwa le gouvernman sinwa pou sa don de 1 miliar ki li pe donn nou, enn kado, enn grant ki li pe donn nou. Kot zot instal sa, hein? Bon, nou ena diferan plas. La, aktielman, nou ena Lamori, kot nou pe met batri, enn akote lot. Nou ena de trwa plas, nou ena dan Henrietta, nou ena Amaury, nou ena plizier plas kot nou kapav met li. Seki se pas, seki bann teknisien sinwa, dapre bann kriter ki nou donn, spesifikasion ki nou done, kalite batri nou bizin pou le rezo isi. Alor, a la limier de sa, enn delegasion sinwaz ete a Moris pou fer enn survey pou kone kot kapav plas sa batri la. Nou ankor an diskision avek zot, me plas pa manke pou ki lastabilizasion di rezo. Ou koz 1 miliar, se boukou sa. Ki parti grant, ki parti ligne de crédit? Non, pena ligne de crédit. Tou 1 miliar la, se enn kado. Se enn kado ki nou pe gagne. Ou kone, enn batri kout apepre 800 milion, 900 milion sur le marché. Asterla, nou donn spesifikasion pou bann batri. Ki nou fer? Nou donn spesifikasion pou bann batri parski nou ti anvi ki, kouma dir, nou bann batri nou ena, li inpe iniform. Kone kan ou ena trwa, kat batri mem sa. Pies de resanz, sanze, e lexperyans, e maintenans, tou sa vinn pli fasil. Alor, se pou set rezon ki nou dir, alor, le gouvernman sinwa pou lans enn tender an Sinn. Li, li pou avoy so kontrakter, li pou avoy so dimoun pou vinn plas so batri. Nou, an fin de kont, sa ki nou bizin, se ki nou pou gagn nou batri a la fin di zour. We are willing to share the technology, expertise, and experience with Mauritius, to support Mauritius in achieving, just now you mentioned the goal, the target, and advancing the transition into a cleaner and more sustainable future. So I hope that in future, the both sides can strengthen communication and coordination and work together to achieve tangible outcomes at an early date. And again, thank you, thank the government of Mauritius, especially the the relevant ministries, the Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Finance, or of course, the first Ministry of Energy and Public Utilities, and CEB as well. I mean, all the relevant ministries and institutions for your long-term support and effort to the bilateral cooperation between China and Mauritius. Thank you, Minister. Thank you. Especially to your personal effort in this regard. Thank you. Thank you.